Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kita akan mengupgrade laptop ThinkPad X230 ya. Jadi kita akan upgrade dengan SSD Adata SU650. Jadi di sini saya akan menunjukkan cara untuk clone drive atau transfer OS dari harddisk ke SSD menggunakan aplikasi Minitool. Jadi bila Anda ingin transfer jadi seluruh aplikasi, program dan lain sebagainya, driver juga yang paling sering digunakan adalah clone drive aja ya. Jadi daripada Anda harus menginstal ulang yang nanti harus cari driver lagi, jadi Anda bisa pakai clone drive. Jadi Anda buka di aplikasi Minitool-nya ya. Pakai Minitool, saya di sini menggunakan Minitool Partition Wizard yang seri Technician ya. Jadi caranya adalah ini migrate OS to terlalu terang. Oke, ini kita turunkan flashes-nya. Kita kondisikan ya. Oke, keterangan ini kita turunkan lagi. Jadi di sini ini adalah layoutnya aplikasi Minitool ya. Anda pilih ini migrate OS. Di ini nah, ini ada pilihannya, pilihan A dan B. Pilihan B itu dia hanya mengubah sistem saja, tapi kalau yang A ini dia mengcopy semua. Di sini saya akan melakukan copy semua, jadi driver dan aplikasinya juga terbawa ya. Lalu saya pilih yang A, next. Lalu ini tujuannya ya, jadi tujuan yang dipilih destinate. Nah ini tujuannya saya pilih yang ini. Saya pilih yang disk 2 ya, jadi dari disk 1 ke disk 2 dari HGST sini, hard disk pindah ke S. Di sini Jamicon ya, tapi ini isinya SSD ya. SSD tadi ada SU650. Kita pilih next. Ya, will be destroyed, yes. Jadi ini ya. Nah, ini bisa kita kondisikan atau bisa kita atur. Jadi ini bisa dikondisikan mau ditaruh di mana ya. Target disk layoutnya di sini. Ini ada pilihan 1, pilihan 2 ya. Ini bisa dikondisikan. Oh ternyata nggak bisa ya, jadi ini harus milih mau ditaruh di mana tujuannya. Ini ukurannya bisa diatur. Saya pilih untuk saya taruh di sini ya, yang 71 GB. Kita next, bismillah. Nah ini buat from new disk. Nah ini nanti dikondisikan ke BIOS, jadi ini kita finish dulu. Jadi setelah itu kita apply. Yes. Jadi ini ya, jadi kita tunggu aja prosesnya. Saya makan waktu kurang lebih setengah jam sih untuk mengcopy partisi ini. Nah ini drive is being used, jadi ini harus di restart ya. Kita pilih restart now. Jadi akan dikerjakan di bawah BIOS. Nah memang seringkali seperti ini. Jadi untuk kadang bisa ngopinya langsung, tapi ada kasus-kasus yang seperti ini Anda harus via bootingnya ya. Jadi di boot, nanti aplikasinya tetap akan memproses. Kita tunggu aja ya. Kita pause dulu. Jadi ini bisa dicek ya. Jadi dia akan start by ini, dia akan otomatis untuk menyalin operating sistemnya ya. Jadi ini tunggu aja. Prosesnya biasanya makan waktu setengah jam sampai 1 jam ya. Itu ya, ini nunggu sampai yang ini 0% jadi 100%. Kita pause dulu aja. Oke, ini sudah di angka 46% ya dalam waktu 2 menit, tapi ini masih ada 1 dari 8 operasi. Jadi memang ya estimasinya setengah jam sampai 1 jam sih. Misalnya untuk menyalin total partisi seperti ini. Nih sambil kita menunggu ya kita pause aja lagi.
Oke ya, jadi ini udah nge-restart ya. Mungkin tadi udah 100%, cuman pas saya nggak ngelihat sini pas lagi pegang HP. Kita tunggu saja. Kita lihat sebentar lagi isinya. Oke ya, ini sudah masuk ke bootingnya, jadi kita cek dulu aja di ininya, di file explorer ya. Ya sudah terbaca atau tidak di spesi. Oke, jadi ini bisa dicek ya. Oke. Oke. Jadi ini sepertinya sudah terbaca di sini ya, di local disk ini. Bisa dicek dia no battery dari 71 GB. Lalu ini free space berikutnya. Oke, jadi ini isinya ke kanan power disk. Isinya sekitar 78 GB dan di sini 71 GB. Jadi sepertinya kita atur dulu ya. Kita cek di mini tool. Kita gabungkan saja partisinya. Oke, di sini terbaca panasnya sampai 60 derajat ya. Ya karena proses tadi cukup menyita waktu dan cukup ini yang cukup besar juga. Use-nya 99%, jadi ini klik kanan ya. Extend atau merge. Kita gabungkan dengan ini. Kita gabungkan dengan new volume dan ini. Extend. Gabungkan dari new volume. Oke, kita ambilkan ya 20 GB lah. Oke, kita apply, yes, kita kondisikan partisinya ya, kita tata ulang. Ya, masalah ini biasanya terjadi di posisi yang seperti ini, di mana internal dan eksternal, hard disk internal dan atau hard disk yang mau disalin dan hard disk tujuan itu kapasitasnya beda besarnya, dan hard disk tujuannya lebih kecil. Di hal-hal seperti ini ya, ini cara mengatasinya, jadi bisa diatur kembali partisinya sambil menunggu proses ya kurang lebih
ya mungkin 15 menitan resize. Untuk pengaturan partisi kita pause aja dulu videonya. Oke, ini sudah 100% ya, kita tunggu update. Nah, ini sudah successful ya. Jadi ini disk satunya isinya 91 GB dan disk 2 nya isinya 19 GB. Bisa dicek di sini ya, local disk G dan local disk I. Jadi nanti datanya bisa diatur ya. Data bisa taruh di sini, local disk I, atau bahkan untuk aplikasi pun ditaruh di sini juga bisa ya. Di local disk I. Itu ya. Ini agak dibesarkan. Setelah itu kita akan shutdown dan kita coba, kita cek apakah dia sudah bisa booting di SSD baru. Ini kita shutdown dulu. Shutdown ya, kita tunggu aja dulu. Tunggu sampai ini mati semua ya indikatornya. Ini ditunggu ya. Sambil ditunggu ini adaptornya bisa dilepas ya. Karena ya baterainya cukup awet sih. Ini udah mati ya, udah nggak ada lampu LED yang nyala. Kita tutup. Ini kita akan pasang SSD-nya ya. Jadi ini ThinkPad X230. Itu letak SSD-nya ada di sebelah sini. Ini lokasi harddisk ya. Ini kembali SOP standarnya adalah kita buka dulu baterainya. Oke, ini kita buka. Lalu kita buka di sebelah sini. Jadi drive-nya di mana? Sebelah sini ya. Jadi, kalau ada yang tanya ini bisa di-upgrade lagi, bisa. Ini ada M-SATA di sini, ada slot M-SATA yang bisa dipakai. Kalau misal kedepannya mau butuh sedikit tambahan, sedikit sih, tapi supportnya ini kalau nggak salah cuma 256. Kalau butuh tambahan kapasitas penyimpanan bisa jadi opsi. Jadi letak harddisknya di sini ya. Jadi X201, X220, X230 sama layoutnya seperti ini. Tinggal ditarik. Nah ini ya, kita tarik. Ini ada namanya harddisk tray-nya. Tray-nya kita buka. Wow, cukup panas. Ini kita buka juga. Ini tray carry-nya kita buka. Kita akan pasang SSD-nya habis ini. Jadi memang ThinkPad seri-seri pertama, keluaran pertama dan sampai keluaran ketiga itu ini adalah salah satu fitur yang sayangnya justru hilang di generasi yang baru untuk PC akses ya. Ini kalau yang generasi baru harus bongkar total nih. Yang lama tinggal bongkar ini aja. Lebih gampang malahan. Mau upgrade apa jadi nggak perlu bongkar total. Tinggal dibuka parsial aja. Kalau yang baru harus bongkar total mau nggak mau. Kita buka, keluarkan dari tray-nya. Ini harddisknya ya, jadi bisa digunakan sebagai harddisk eksternal. Tinggal belikan enclosure atau caddy, terserah mau pakai yang mana, sama aja. Ini kita pasang SSD-nya di tray-nya. Pasang kembali ini pautannya.
kita pasang ininya, foldernya. Lalu kita pasang kembali SSD-nya. Kita pasang drive-nya ya. Bismillah. Oke. Kita pasang, ini kita pasang kembali di sebelah sini. Dan kita pasang kembali baterainya, lalu kita cek. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, kita coba nyalakan. Oke. Jadi sepertinya ini copy drive-nya gagal ya, jadi harus di-install manual, terpaksa harus install manual. Jadi ini kita pause dulu. Halo guys, kali ini kita akan mencoba ya buka laptop Lenovo ThinkPad. Kita lihat bootingnya, kemarin habis upgrade SSD sama RAM. SSD-nya 128 ya kalau nggak salah. Terus kalau RAM-nya kita full core yaitu 16 GB. Nah, kita cek seberapa cepet ya. Wes, ini dia bootingnya. Cepat sekali. Weh. Kita akan coba buka Task Manager. Sama Lenovo Vantage. Masih loading ya, ini di memorinya. Ini coba kita lihat di sini dulu. Performance. Ya, ini di CPU-nya gini. Memorinya juga begini, kebaca semua. SSD-nya kebaca SSD ya. Coba saya bawa ini. Jadi SSD. Terus kemudian saya buka di Lenovo Vantage. Ini memorinya sangat blur ya. 15 GB. Ya, di space-nya 112 GB ternyata ya. Nah, ini. Coba buka di detailsnya. Prosesornya, memorinya, storage-nya. Nah, ini laptop mungil overpower ya. Shutdown-nya juga cepat juga sih. Coba saya matikan ya. Shutdown. Nunggu mati lampunya. Kedip-kedip. Dan bye. ThinkPad by Lenovo. Mantap.